Tiprasani jengjalrokno sabo sokormo sinai tiprasarokni manthai sabo klang sinai sabo baro phaisinai tiprasani je manthai soktairokno hapang thango hapang phaio phiaba tiprasani jengjalrok tei komalanglia yaksi yagra nai naikangke jungferni jengjal lamani jengjal tei tei ni jengjal hasu khatayo tong hanaiba tei mani manglata jin tiprasarok je manthai tongmani bufro rijak sinai hapang bai phia hapangle o hasu khatai ni borokno deino hapang khamani phiaba rajagia boroni manthai soktairok tei bufro sokormo sinai chini o manthai soktairok aboino chini mangplio kasapekya sukia bareni sukia hasuni khoroni taku boron jengjalokno samani nai di chini koktuma thumui tubjago boroni jengjal tamsaka borok Ani bum khai omero jabrma. Okay. Nung uro tongmani bisi busuk ka. Jung ko jo soi sat boso ba so do boso ko ha bro. Acha. Ko khai chao bo. Ji rong man thong ya Facebook ko ru che rong bo. Karen ko ru abhai tong ta. Cái karen dong man thuy là nong Ba nó chỉ có lấy với nói con gai nó tang goi ma tong jau. Gai ring nok tang ma tong jau na. Ngok le pina le chỉ rong mang go. Lung lam bo sung o. Kya lo ko tang goi. Tuy dong man thuy. Man thong ya. Ta cha được con là không mình nào. Mà nên là con là không mình làm cái. Xong mà chỉ man ni ma tong lai. Somoi nang na. Berat sih nyala. Belai kosto tong ta dong na. Kosto sih tong. Karen dong ni subida si koring ka. Karen mau kosto siapa ya? Am thati na sai ko ang bo. Boy baksan no te saboy tongo hatu go no hu ko ja ba. Ai. Boy baksan hu go phai mai ro kai tong ja go. Ga hai pan che tu ni kita man tho ya. Subida ong tongo. Iyong tong ade obon jagan bu mong tamo. Sukia bari. Sukia bari bu blok bai klai. Mo khai to sini tora sikong bro adi bro no kai na. Ponjet khai. Pojat khai to mo behla bari ga soba kai yo. Nini bu mong tamo sin mong tamo sagati. Ramcharan Debbon. Ramcharan Debborma. Obon nini parana. Para khai to mo khai a khai to em pur behla bari si. Purbo behla bari. Ke oro khai tam klai tong. Ora khai bro baksan noi kwang phug ro khai tong jau ta. Phug ro klai tong.